Zuzi Zu, ova energična i prepoznatljiva umjetnica za vas je spremila jednu divnu ljetnu pjesmu, ali o svemu više ćemo saznati kroz razgovor sa njom. Zuzi, dobro nam došla. Bolje vas našla. Pa, pjesma Morska pjena, to je moja autorska pjesma. Znači i muzika i tekst i dosta aranžman, mislim sve ideje za aranžman sam ja dala. Na tekstu mi je malo pomagala Maja Perfiljeva, koja je možda mladim gledalcima nepoznata, ali je jako poznata po tome da je napisala indeksima mnoge pjesme, mnoge riječi. Ona je pjesnikinja iz Zagreba, kao Sanjam, da sam ja netko, i to stvarno božanstvene riječi. Naravno, jedna od najboljih tekstopisaca 70. i 80. godina, definitivno. Jeste, zaista. Njoj se dopala jer ja sam malo sa nekom bojazni kad sam počela sama da pišem tekst. Malo sam se bojala kako to, šta, jer inače nisam to radila. Međutim, ona kaže, Zu, meni je ovo poezija, ali napravila mi je određene, ne znam, korekcije. Da ima jako slatke i lijepe riječi. Baš mi je to mi je jako drago ta saradnja. A inače sam snimila u studiju Kobac u Beogradu audio, a video je jako interesantan. Naravno, video je rađen na 3 lokacije, ili tako? U 3 države. U 3 države. U 3 države. Znači, prvo sam snimala na moru u Kuparima, taj morski dio, more, kostimi, kupači, a onda sam snimala ovdje u jednoj konobi od Alemko konoba, Gusar se zove. Tu smo snimali unutrašnje, ono što se dešava unutra, znači moji plesovi sa suknjom, ne znam to je sve unutra. I ovaj jedan dio, pošto mi je falilo blizih kadrova da imam, onda smo to uradili u Beogradu, sam uradila na Avali gdje je iza mene granit, znači ne vidi se ništa drugo osim granit i možda neki bor, ali uglavnom je snimano u 3 države. Zuzi, ti si se i ovaj put pobrinula za styling, šta si odabrala za ovu priliku? Za ovaj spot odabrala sam par kupaćih kostima, jedan Dolce Gabbana, jedan Lisce. I odabrala sam 2 suknje, sam sašila, napravila sam 2 suknje od šarenih materijala i jednu ala špansku, zato što je sva pjesma puna gitare. Da, španska gitara, ljetni tekst. Jeste. Tako da mi je to jako, mislim, ples sa suknjom i tako malo plesa. I onda sam se još bacila malo u neku bijelu mrežu, jer mreže su ovog ljeta jako popularne. Znači sve što je providno jako je sada u modi ovoga ljeta, tako da sam ja ugrnula jednu bijelu mrežu. Tako, vrijedno radiš, evo ekranizuješ jednu po jednu pjesmu, šta možemo očekivati tokom ljeta od tebe? Tokom ljeta imam zakazano već da snimam dalje. Snimam jedan tehno, pošto sam odlučila da napravim jedan tehno, i onda snimam pjesmu koja se zove Where Love Has Gone, to sam možda i već rekla, na engleskom, na holandskom. Znači jednu pjesmu ću snimiti na engleskom, na holandskom, na italijanskom i na našem jeziku. Zuzi, evo prije nego što pogledamo premijerno tvoj spot za pjesmu Morska pjena, ja bih voljela da nam otpjevaš nešto uživo, obećala si? Jesam. Pa ja sam odrasla uz pjesmu od grupe More koju je pjevala Meri Cetinić i to je moja pjesma na neki način koja kaže: More, mare, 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 amore, amore, amore. Još se sjećam onih dana kad si naša tijela milovalo pjenom tvojih hvala. Kad smo djeca bili mi i još nismo znali što nam nosiš ti. A s pjesmom i mirisom tvojim rađala se ljubav naša i zato ti, more, hvala. Zuzi, bez muzike odlično zvučiš, hvala ti mnogo na izdvojenom vremenu.